Далилаш шу ларлолаш, зударех схьадолуш долчу фитнах. ХӀо Делан динан мостагӀийн коьрта Ӏалашо ю тахана хӀара дин дохор зударшца. Божарийн Ӏалашо ца хилийта, дегӀан лааммий даар бен, зударийн Ӏалашо ца хилийта, хазбалар, бастабалар, кечбалар бен. Тахана вайн гуш ма ду иза, урамашкахь дерг, цхьаболу зударша хьоьгуш долу къа, кечбала гӀерташ, хазбала гӀерташ, мас кечъеш, юьхь кечъеш, ког кечбеш, цара хьоьгуш долу къа вайн гуш ма ду. Хьо ларлолахь сан хьоменаг, хӀара Делан дин дохо гӀерташ болчу мостагӀийн хьо гӀоьнча хиларх ларлолахь, церан коьчал хиларх хьо ларлолахь. Тахана божарийн Ӏалашо зударшна тӀе ерзо гӀерта уьш, зуда сурт дина дӀахӀоттийна цара. ХӀара Делан дин дохо а йоккха коьчал ю церан и тахана араяьккхина. Шу ларлолаш сан хьоменаш, дин дохочарна гӀо дарх.